Hadir untuk memeriahkan acara pesta bona tahun punguan kita ya, Mang ya, Inang ya. Kami ucapkan juga banyak terima kasih kepada ruas ni ruas punguan kita, ruas punguan Kota Madya, Kota Jambi, Boru, Bere, dan Ibebere yang telah hadir untuk memeriahkan acara pesta bona tahun punguan kita di Kota Madya Jambi ini. Jadi semoga saudara-saudara kami selalu diberkati Tuhan, demikian juga keluarga dan anak-anak yang telah dititipkan kepada kita ya. Jadi terima kasih, ditambahi ama, depan itu kontak. Terima kasih, Mak. Mauliate ma, Pak Kevin nangkin hujou hami hu langit, nang hubereng dope Bapak Kevin, dohot Inang boru Nainggolan, maju hamu. Mauliate ma parjolo tu Amanta Debata, partingkian basa i, alai lehon do di hita hasehaton saluhutna, boi hita marpungu marpesta bona taon apala di tingki on. Parjolo sahali di amanta dohot inanta sogot, amanta dohot inanta sogot adat. Bapa nami Doktor Marhaban Sigalingging dohot kakak Andi Nurlia. Selamat datang di Kota Jambi, sepucuk Jambi, sembilan lurah. Sude na sian Cabang, Sarolangun, Merangin, Bangko, Muara Bungo, Muara Tebo, dohot Tanjung Jabung Barat. Nunga 34 taon PPRS Kota Jambi berdiri. Baru pe di tingki on boi hita marsada sude perwakilan se-Provinsi Jambi. On ma sejarah membuktikan, tarida ma goar ni ompunta i pomparan Raja Sigalingging, boru, bere dohot ibebere. Asi roha ni Tuhan, ro pencipta ende ni Raja Sigalingging sian Jakarta dohot kakak i. Boi muse apala sadari on diedarhon hami buku sejarah PPRS Kota Jambi dan anggaran dasar anggaran rumah tangga. Manang na songon dia pe bentuk ni, Amang, sai sibaen hasadaon ni roha ma tu hita saluhutna na di Kota Jambi. Dohot boi ma i acuan manang perbandingan tu angka cabang-cabang na adong di kabupaten. Jadi di hamu Amang Inang, di sada ni rohanta apala di tingki on, on ma na rame hita pesta bona taon di Kota Jambi. Molo hutaksir hampir 350 jiwa. Molo tabereng anggitta boru, bere, ibebere di kabupaten, mansai lungun roha ala saotik. Sai tatogu ma goar ni angka hita na maranggi Raja Sitepang dohot Parna. Alai pala di tingki on murni ma hita 100% PPRS, Parsadaan Pomparan Raja Sigalingging, boru, bere dohot ibebere na adong di Kota Jambi on, boi tarahut sian anggitta sian Pakpak Dairi. I ma pomparan ni ompunta Ompu Bada. Boi muse tarahut saluhutna, i ma pomparan ni ompunta sian Simalungun Raya, Saragi Garingging. Anggiat ma tutu di luat angka na asing di sude Indonesia on, sai mangihut ma sude asa marsada hita tongtong pomparan ni ompunta na tolu i. Sai anggiat ma siboan hamajuon tu hita saluhutna dohot tu angka pomparanna. Jadi hamu Amang Inang, di las ni rohanta sahali on, di ari on, di ari na uli na denggan on. Ala ni pasu-pasu ni Tuhanta do inang na tarbaen hami. Molo ndang dipargogoi Tuhanta hita dipasu-pasu Tuhan. Dohot dipargogoi partondion ni ompunta Ompu Raja Sigalingging. Boi hita sehat-sehat sude, selamat-selamat di perjalanan. Dilean di hita hasangapon, hagabeon dohot hamoraon. Uluntusi las ma rohanta. hamu amang inang. Baenonku ma sada umpasa di hita sian Simalungun. Boras sabur-saburan na hot ma di pinggan pasu. Horas ma hita ganupan, sai tongtong ma Tuhan na mamasu-masu. Ai ma tongon. Sahat-sahat ni solu, sahat bontean Tigaras, sahat ma i di torang ni bulan. Leleng ma hita mangolu jala horas-horas, sai tongtong ma didongani Tuhan. Emma tutu. Amang pargonsi nami. Ala marmula na denggan, marmula na uli, baen ma jogot dan mula-mula. Gabe jala horas. Naung marsolop-olopan ma hami nuaeng, nangkining nunga hami marsidalangan na marhahamaranggi boru, bere, ibebere. Ala mangingot angka tingki, amang pargonsi nami. Ala hami pomparan ni Raja Naiambaton do, na ganup i solu. Dohot angka pomparan na tangkas do baenan on. Ompu nami Raja Naiambaton i, dung i baen ma angka na ribur-riburna i. Gabe. Asa ibagasan las ni roha hami sa. Gabe, amang, gabe. Mauliate ma. Baen ma amang pande nami. Gabe, amang, gabe. hamuna saluhutna, na boi pakon ni pengurus PPRS Kota Jambi. Sai Amanta Debata ma mangalean pasu-pasuna tu hamuna saluhutna. Mauliate ma. Amang pargonsi nami. Baen ma hasahatan nai jala padomu ma dohot sitio-tio nai. Mauliate. Horas. Mauliate, Ibu penasihat, penasihat. Bang penasihat. Oh, sitabi, tu halak amang hula-hula nami doktor Marhaban Sigalingging. Asa mambuat undian jo 10. Piga 10 on? Sadia, sadia mancabut le? 20. 20. 20. Betul 20. Ya. Mau diundi amang untuk diambil undian. 20 amang. Oh, bagas tong dulu nih.